Pemerintah Kota Banjarmasin terus memberikan sosialisasi kepada warga akan pentingnya vaksinasi Sinovac COVID-19. Tujuannya untuk mengebalkan tubuh bila terjadi paparan virus corona. Mengenai adanya sebagian warga nang menolak divaksin, namun masih belum mengambil kesimpulan mengenai denda atau pencabutan BPJS. Pemerintah Kota Banjarmasin terus memberikan sosialisasi kepada warga akan pentingnya vaksinasi Sinovac COVID-19. Tujuannya untuk mengebalkan tubuh bila terjadinya paparan virus corona. Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin, Dr. Mahli Riyadi, SH, MH, wayah ditakuni Prima TV, tengah hari Selasa 9 Maret 2021, merasa bersyukur lantaran pemberian vaksinasi kepada tenaga kesehatan di Banjarmasin tepat sasaran, bahkan melebihi dari target sasaran. Selanjutnya, Dinas Kesehatan Banjarmasin akan datang ke tenaga kesehatan nang berada di rumah sakit di Banjarmasin untuk memberikan vaksinasi. Selain itu, pemerintah kota, ujar Mahli Riyadi, akan melakukan sosialisasi kepada warga khususnya lansia wan pekerja publik dalam capaian target sasaran pemberian vaksinasi. Hingga wayah ini, lansia wan pekerja publik terbilang masih jauh dari target sasaran dikarenakan stok vaksin nang masih terbatas. Mengenai adanya sebagian warga nang menolak divaksin, Mahli Riyadi menegaskan masih belum mengambil kesimpulan mengenai denda atau pencabutan BPJS karena Pemko Banjarmasin masih sejalan dengan peraturan Menteri Kesehatan RI dalam mensosialisasi vaksin Sinovac COVID-19. Mensosialisasikan aja. Jadi tujuannya ya agar masyarakat tahu bahwa sebenarnya ya kita tidak sampai pada pelaksanaan peraturan presiden tersebut. Hanya sosialisasi. Ya, kita mensosialisasikan kepada masyarakat bahwa vaksin ini adalah wajib. Begitu maksudnya. Jadi tidak pada penerapan. Belum ada ke arah sana. Nah, seperti itu. Hanya sebatas sosialisasi ya, Pak, ya? Ya, sifatnya hanya sosialisasi saja. Artinya tidak sampai mengancam ke yang diputusnya BPJS dan segala Belum, belum. Kita tidak melaksanakan penerapan itu saat ini. Kenapa? Karena kita lihat ya memang animo masyarakat untuk bervaksin itu cukup tinggi. Bahkan kita kekurangan vaksin saat ini. Banjarmasin itu kekurangan vaksin. Animo masyarakat sangat tinggi. Di mana-mana orang minta divaksin. Tentu di kondisi yang sekarang ini lucu sekali kalau orang tidak mau divaksin. Kenapa? Karena banyak orang yang ingin membayar, ingin mendahulukan, ingin berdahulu. Karena ini adalah gratis, ya kita laksanakan secara gratis. Ya. Mahli Riyadi berharap pada April 2021 nanti pemberian vaksinasi di Banjarmasin bisa mencapai target wan sesuai keinginan pemerintah.